Vawlei kakip hmunkip ah ummi hna Chin miphun hawidawt vialte hna, Chin Broadcasting Network CBN in kut in tlaih hna. I keimah ka min cu Salai Robert Ngun Sang ka si. Atu ah kan i ruah hnga dingmi cu atu lio Kawlram ah a cangmi buainak kong he pehtlai in khan biaruahnak kan rak ngei lai. Biaruah dingin kan rak sawmmi hi Chin Human Rights Organization CHRON Executive Director Salai Bawi Lian Mang a si. I a hramthawk in a dongh tiang kan biaruahnak na kan telpi ding kha kan van sawm hna. I atu ah atu bantuk tein biaruah khawh dingin caan kan pek caah Salai tampi lawmhnak kan ngei ti kha van chim hmasa ka rak duh. Keimah zong ka lawm ve. A caan kong a tlawmpal te nichuah le nitlak kan si dan ni cu thaizing nan si kan cu zahan kan si rih cu. Cun atu lio buaibainak tam tuk caah khatlei khatlei i chawnh biak le meeting tete tam i mah ruang tlawmpal te ka tlai deuh i kan nawl hna. Tu bantukin i hawikomhnak nan ka tuah caah ka lawm ve keimah zong. Si kan i lawm. A pahnihnak ah kan zohtu hawidawt hna nan cungah nawl zong kan duh hna. Kan caan kha atu kan van chim bantuk tein khan kan van hnut deuh caah khan cun relrem lonak tete um caah khan rak kan theithiam hram u ti kha ngaihthiamnak van hal kan duh fawn hna. Asicun kan biaruahnak kan van lut hna lai i pakhatnak bik te ah ka biahalnak ka rak chim lai. I atu lio kan tonmi Kawlram muihnak Kawlram buainak cu zapi nih vawlei pumpi nih theih a si cang i atu ah Kawl ralkap nih hramhram in uknak pennak chuhnak an tuahmi kong he pehtlai in khan Salai Bawi Lian Mang nih tah zei ruang bik dah ma hi hi thil hi an tuah timi kha na ruahnak na hmuh ding te kha kan chim hmasa law. Elo. Thil pahnih in kan zoh lai i te. A pakhatnak ralkap nih zei ruang ah dah uknak kan lak an timi kha anmah an chimmi kha constitution ning in kan tuah an ti cu mu. Cun election ah dinfel lonak a um timi an chimmi ruang an lakmi si. Mah kha kan zoh si ahcun election kip ah hin vawleicung khoika poah ah tlawmpal tete i palhnak um kho. Zeicahtiah minung million tampi nih tuahmi cikhat lo te ah voikhat tuah tuahmi si tikah pakhat pahnih palhmi cu um khomi si. Asinain election result thleng ding tiangin palhnak hi a um lo tiah hmuh khawh a si November election lio ah. Cucaah mah khakha pakhat a pahnihnak ah nizan zong i UN i bia chimmi UN General Secretary Special Envoy nu office he kan i chawn i an an lak khawh hnu in uknak an lak an i timh hnu in kan i chawnh tikah uknak an lak hlan hrimhrim hin uknak hi dinfelnak a um lai lo ve timi khan rak complain cia cang tiah an ti. A si ahcun uknak hi dinfelnak um lai lo ti nan ruah si ahcun mechanism tampi a um. Election a zohkhenhtu ding a zohfeltu ding pawl an um i mah hna pawl hin teh kan van thlah hna lai i an zoh lai tiah kan ti ah le zeihmanh an kan let fawn lo an ti. Cun uknak an lak hlan zongah anmah ralkap atu uknak lak ai timmi hna pawl General Top pawl he kan i tong i uknak an lak hnu zong kan i tong i kan ruahmi cu an ti anmah nih UN Special Envoy nih mu General Secretary Special Envoy's Office nih an timi cu Min Aung Hlaing nih hin ṭihmi a neih mi um. Mah cu ṭihmi a neih ruang caah uknak hi a lakmi si. Tu tiah an ti. Mah kha kha hlan ah khan keimah zong ka si khawh tawk an he tiah zei ti tal in hiti ralkap nih uknak an lakmi reverse tuah khawh ding a chak mer khawhnak ding thlen khawhnak ding lam um hnga tiah hriamtlai bu hruaitu pawl sin ha seh cun biaknak lei hruaitu pawl sin ha seh international in atu UN tel in kan hawile pawl kha he tiah ka chawnh biak ve hna lam um lam kan thleng kho lai maw ti ka ti tikah mah khan ka chimh hnu khan ka lung a rawk ngaingai. Zeiruang ah ti ahcun ram pumpi pakhat minung million 50 reng lo kha minung pakhat nih a ṭihmi um ruangah hostage kan ti lai cu ti mirang holh cun khati dasa kha nih tlaih le chiah le ram uknak lak timi kha a si kho hrimhrim lo. Mah caah cun anmah ralkap nih an chimmi cu election ah dinfel lonak um an ti. Asinain anmah a va tongmi hna election hlan in siseh election hnu in siseh atu uknak lak an i timh hnu in UN General Secretary Special Envoy Office hrim nih minung nih takhan an kan chimhmi si caah hi thil hi cu anmah UN Special Envoy Office pawl nih an chimmi kha a dikmi si lai tiah ka ruah. Mah cu mi tampi zong nih a si lai ti an ruahmi si. Si, ṭha kan i lawm. I a ruang kha ruahnak cio tampi kha media report zong ah khan hmuh a si ti. Si, mah na van chimmi zong cu a siak bik zumh awk bik a si ko lai tiah ruahchannak ka ngei. I a pahnihnak biahalnak kan lan colh lai i mah kong kha van i ceihmai ti loin atu lio mah thil a cangmi kong he pehtlai atu ah ramchung ramleng siseh duhlonak kha ralkap dohnak kha langh cio a si. Cun a bik in hika atu ah civil disobedience movement kha tuah cio a si tikah atu i kan hmanmi mah civil disobedience movement nih hin mah pakhat nih lawng nih hin atu i uknak hi ralkap hi kan thlenter khawh tak lai maw? Cun kan thlenter khawh lo cu a dang zeidah a lam um rih hnga? Kan tuah khawh hnga dingmi zeidah a um rih timi kha tah kan kan chim rih lo kan duh ko. Mah hihi civil disobedience movement timi hi a nem ngaimi duhlonak fak bik i langhter khawhnak lam a si. I civilized culture kan ti lai cu minung puitling khua ṭha te a ruatmi hna society ahcun a mual a fak bikmi a si. Cun atu kan hman cuahmah mi zongah a mual a fak ngaingai. Zeitluk in dah ralkap uknak kan duh lo timi kan langhter khawh, kan pom lo timi kan langhter khawh. Cozah rianṭuan sawm za za 75 hrawng nih cun tu ah hin an doh. Asinain vei ah mah hi tluk i kan doh ahhin ramdang a cangkangmi civilized culture ahcun ralkap hi an chuah awk si cang. Atu uknak lak an i timhmi an ngol awk si cang. Atu dirhmun ah hin. Asinain tuan deuh kan chim bangin uknak a lakmi a hram a ruang cu Min Aung Hlaing nih ṭihmi a neih ruangah international accountability tawinak ICJ kan ti lai cu ICJ le ICC a ṭihmi a neih ruangah a lakmi si tikah anih caah cun ve ah Kawlholh chim cun buyin nawng phong phiat hi tiva hi ka tan lai i kirnak lam um ti lai lo ve kir kho ti hlah ning tiah amah le mah a kirnak ding lawng kha aa hrawh cia cang. I hika western culture ahcun Julius Caesar nih ve ah Gaul a va tuk i a rak kir i Pompey nih Rome in a rak hngah i Rubicon tiva na tan si ahcun civil war si cang hi cu vei khani nang ma thi lai keimah ma thi lai ti kha si cang ti a rak ti phun in si western civilized culture kan chim si ahcun Julius Caesar nih Rubicon tiva tan bantuk si Kawl tuanbia kan chim si ahcun Buyin Nong Phong Phiat kan ti lai cu bantuk kha si caah Min Aung Hlaing ca kirnak lam um ti lo. Cucaah annih nih cun vei ah amah a kua a him chung paoh kha cu a thlah lai lo. Civil disobedience nih cozah mechanism vialte hi hrawk kho dih hmanh usih law atu ah ralkap nih strategic an ruahmi cu khuapi kip ah Ṭawngchi khuapawng khuapawng ah eka zahnih ah ralkap an um cu mu. Ṭawngchi khua kha eka zahnih i ralkap tatmah pawl nih khan an control khawh. Kawlram a laifang ah Mandalay ah Nanduin pawng ah ralkap an um, pawngkam ah an um, Meithala Letat an um, Hakha Rungtlang ah ralkap an um, Myitkyina ah ralkap an um, Sittwe ah ralkap an um. Kha khuapi pawl vialte control nak ding ah ralkap khan chiah dih. Cun atu ah nawl neitu bik an chiahmi hna hi Nesaji Yawanci ti ralkap pawl an khanhmi hna pawl vialte kha nawl neitu bik an chiah hna tikah a kal ning cu annih nih cun an ruah ning kha vei ah mi cangkang khuaruah khan khua khan ruat ti lo. Civilized thinking khan an nei ti lo. Ral tuk khan an khuaruah khan khua khan ruah cang. Cozah system vialte rawk dih hmanh siseh an command line kha a kal peng ṭhiamṭhiam ko lai. Naypyidaw in a kua in command kha hei pek lai i Myitkyina a kua in command hei pek lai i Ṭawngci ah a kua in command hei pek lai i Hakha kha ralkap pawl nih khan tatuai tatan taming khan a tam deuh cun um peng ko lai. Cucaah cun annih nih an khermi kha Kawlram mipi khan kan kher lo. An kher lo caah uknak an lakmi si cu mu. Cucaah CDM movement hi kan duhlonak fak bik in vawlei kan langhter khawh cang. Zahan a UN ah an biachimmi le thil sining kan hmuh cang. Cucaah Min Aung Hlaing hi a kua in a chuah khotu minung kan herh. Mah kha a kua in ho nih dah a chuah lai? Kanmah ralkap chungin maw, pakhat khat nih an chuah lai asiloah a lenglei thazaang in pakhat khat in maw kan chuah lai. Mah cucu a biapi tiah ka ruah tu lio ahcun. Si a fiang ngai na van chimmi te kha ka van hal chap hnga maw ka timi a ṭihmi hna le zeidah a ruahmi si ti bantuk hna kha tu na khan van chim chih i si a fiang ngai ma kha a ruah ngai te si ti kha hmuh khawh a si. I kan biahalnak kha tam pah caah khan a changchang ti khan biahalnak kha ka rak ngeih ko lai i a pathumnak kan van kal u selaw i atu thil cangmi kong he pehtlai in tah atu lio ka hmuhmi cu mah nuhrin covo minung covo kong he pehtlai in kan zoh tikah an buarmi tampi cu a um lengluang atu kan zoh tikah ti i pumsa taksa fahnak tiangin thihlohnak tiang atu a cang i hi a cangmi kong he pehtlai in atu ah CHRO lei in tah nuhrin covo buarnak ralkap nih atu an tuahmi hi zeitluk zeizat dah a si cang i fahnak a tuarmi hna tah minung pei zat dah an si ti bantuk khi cazin nan lakmi hna a um maw zeizat dah a si hnga ti khan kan chim khawh hnga maw? Cu hnu ah hi kong he pehtlai in CHRO lei in tah zeitindah rian nan ṭuan? Kan hnu kan theihmi Australia zong ah Prime Minister sinah CHRO in ca nan kuatmi zong kha kan rak hmuh. I zeitindah CHRO lei in khan karhlannak an na ngeih i atu bantuk rianṭuannak nan ngeihmi pawl a si timi zong kha a van kan pehpiak si seh law kan duh ko. Oh. Atu lio cu thawng theih chan si caah information kha thawngpang kha kenkip lo in rak chuak i mah kha information kenkip lo ti rak chuakmi tu kha fingeril in van ril i zei hi dah a dikmi si zei hi dah dik lomi ti pawl kha verify tuah kha rianrang tein van thim kha haumi kha si. CHRO nih hin ṭha tein kan pehzulh kan kan zoh ko kan zoh i kan hnulei deuh zong kha thawngthanhnak kan tuah cang. Chin State ah oh, Chin mi kan ti lai cu Chin mi Chin State he Yakhain State he cun a biapi bik in Naypyidaw ah Vice President le a chungkhar an tlaihmi hna he 40 reng lo in si. Mah chungah nizan ah Wanci Cho Lian Luai, Wanci Su Thet, Wanci Phuai A le Speaker Pu Zo Bawi, cun Pu Teih Thang kha an chuah hna ti si. I mah an chuah hna i cun Yakhain i an tlaihmi hna paruk Yakhain kan unau hna paruk khan chuah hna ti si. Asinain nizan ah khan an tlaihmi hna a chap ṭhan. Nizan kha an van hrang ngai i nizan ah ram pumpi ah 475 an tlaih hna tiah thawngpang ka kan confirm khawhmi si. 475 an tlaihmi hna chungah Hakha pahnih The Chin Times i Pu Lalṭanpuia kan hawi ṭha simi mu. Pu Lalṭanpuia an tlaih. Cun Methodist pastor pa an tlaih. Cun Rangoon ah minung 10 an tlaih hna ti kan theih kanmah Chinmi chungin. Kha vialte kha kanmah Chin focus cun a si i ram pumpi cun minung an thahmi hna zong an um, a thimi zong an um. Cun ningcang lo in an va luh hnawh an tlaihmi hna zong tampi an um. Mah khakha zapi hmuh a si i khakha vawleicung pi nih a condemn mi ramkip nih an pom lomi cu si. Cun CHRO nih zeidah nan tuah timi tikah kha kan theihmi information pawl vialte kha kanmah nih i chiah sawh loin rianṭuantu UN mechanism siseh, human rights kan ti tikah cun UN mechanism he aa pehtlaimi si caah UN mechanism i amah a kalnak ding information peknak ah information kan pek colh lengmang hna. Anmah zong nih ṭha tein pehtlaihnak an kan tuah. Cun thawngzamhnak lei ah vawleicung thawngzamhnak lei i a biapi deuhmi pawl zong nih an kan pehtlaih. Banabia Al Jazeera an ti mu cu zeilo i Middle East i a base mi news channel khi mah khi pakhat. Cun America a base mi CNN zong nih khan Chin State cangmi information vialte kha nichiar te update rak kan tuah law an ti nichiar te kha update kan tuah peng hna. Mah cu pawl cu cun America i cozah lei UK cozah lei hei ti bantuk pawl kha direct in channel kan neihmi vialte kan pehtlaih hna. Cun Australia cozah sinah cakuat ṭial timi kha kan ṭial ko taktak ah. I Australia i Chin community le Chin chachat pawl hi nan ti ṭha ngaingai. I avei ah kan lawmh ngaingai hna, kan thangṭhat ngaingai hna. Zeicahtiah nan cozah pawl le nan politician pawl he ṭha tein pehtlaihnak nan tuah. Chinmi kan sinak kha ṭha tein an kan cohlan, an kan pom. Cun Chinmi min tein cozah ah nawl neitu minister level siseh senate cun parliament level ah ṭha tein chawnhbiaknak pehtlaihnak nan tuah khawh hna caah lawng si loin prime minister tiang ṭha tein nan pehtlaih khawh caah mah kha kan i lawm ngaingai. Mah khan nan i pehtlaihnak a ṭhami channel chung khan Chin Human Rights Organization zong an rak kan pehtlaihmi si. A bik in Senator Dean Smith nih Chin Human Rights Organization a rak kan pehtlaihmi le hawikom ṭha kan i canmi cu nanmah Australia i ummi Chin upa Chin hruaitu pawl nih ṭha tein nan pehtlaih khawh caah si makha tutan ah hin na vei ah kaa lawmhnak zong chim chih law ka duh. I ca kan ṭial taktak ko, cakuat kan ṭial ko. Kanmah lawng nih si loin Australia Chin community zong nih nan ṭial. Cun Chin Christian Council of Australia zong nih cakuat nan ṭial. Mah kan ṭialmi pawl vialte kha kan hawi ṭha simi Senator Dean Smith sinah kan pek. Senator Dean Smith nih amah pumpak in Foreign Minister nu sinah pek, bia va ruahpi. Cun Prime Minister pa sin zong ka va pek, bia ka va ruahpi ti. I CHRO nih kan ṭialmi cu thil pathum a si. Pakhat cu ralkap nih hramhram in uknak lak an i timh caah hiti uknak hramhram in lak a timmi le nuhrin covo a buartu hna pawl hi sanction nan tuah hna awk si timi pakhat. Cun a pahnihnak ah Australia nih kumchiar Union of Burma i ṭhanchonak caah a bik in education le development caah development aid a pekmi um. Kum khat ah million 80 hrawnghrang cu ka ti. Mah khakha kum chiar te Burma ram i development ca i a pekmi phaisa kha atu ralkap sinah pek loin atu i democracy movement ca i civil society movement a tuahmi hna sinah hin America nih a tuah bantuk khan mu tuah ve law ti kha kan hal. Cun a pathumnak ah amah a tawinak a tam R2P an ti i humanitarian intervention ti si. Ram pakhat ah a buai tuk cang tikah uktu nih mipi hna kha a kilven hna loin ningcang loin an an nuhrin covo a buarpiak hna tikah UN nih zuan hnawh i mipi kha va humhim va kilven kha si. Mah khakha ca ding ah khan Australia hi vawleicung ah a powerful mi ram si caah khati bantuk lam a um khawhnak ca ding ah Prime Minister pa kha khua na kan ruahpiak a ṭha tiah kan timi si. Mah cu pathum cu kan halmi si CHRO nih cun. Si, na rianṭuannak a ṭha i miphun ca ram ca tampi a theipar zong um lai ti kha zapi nih ruahchannak kan ngei. I atu na van chimmi mah nan halmi pakhat pakhat a pakhatnak he pehpar in khan van in hal chih ko ning law mah sanction le statement kan chuahmi hna pawl le cun petition tampi kan tuahmi hna pawl khi a hi lan thil sining kan zoh tikah rian a ṭuan lo ti khawh a si. I international community lei khi ram tampi nih Kawlram cungah sanction tampi an tuah. I hi hnu zong ah hin rian a ṭuan hnga maw ti kha theih kan duh ngai. Mah sanction an tuahmi hna hi i mipi tu khi kan tuar i ralkap kha cu zei nih an zei ah an rel lo. An zei khi a poi lo tiawk khi a si caah khan zeitindah na ruah mah sanction an tuahmi hna pawl hi ralkap caah ṭhathnemnak um la maw? Cucun rian a ṭuan khawh lai maw hihi? Asiloah hihi tuah loin a dang thil zeidah tuah khawh hna seh tiah na ruahmi na kan chim khawh hnga maw? Um, sanction hi rian a ṭuan ko lai. A ṭuan ning belte ah phundang an um. A hlan i sanction rak timi kha blanket sanction an ti le zeizong vialte pehtlaihnak vialte Kawlram he aa pehtlaimi paohpaoh Union of Burma he aa pehtlaimi paohpaoh phih dih kha si. I mah kha cu kan theih bantukin ram pumpi mipi nih kan tuar ngaingai. Cun China Taluk um caah Taluk nih khan mah kha ti ram kip nih an phihmi kha anih nih caan ṭha aa lak in amah karkalak ah heh rak i huih ve. Mah caah cun mah khakha atu cu America zong sia, European Union zong sia, cun Australia nanmah nan ram zong sia, an lung a piang ngai cang. Cucaah cun sanction kan tuah si ahcun blanket sanction si loin targeted sanction an ti. A zeizawn hi dah ralkap nih an tuahmi business hi cun zeizawn hi kan a zeizawn hi dah kan kham ah ralkap sei chungah ralkap zal chungah lut lai lo timi kha fiang tein an theih. Cucaah America i Reserve Bank i Kawl cozah nih an chiahmi phaisa zong kha America cozah nih atu ralkap nih lak khawh lo ding freeze a tuah piak hna. Cun vei ah Singapore ah atu ah 5 billion Reserve Bank an chiah ti si. Kawl cozah nih. Mah kha kha zong kha sanction tuah in Singapore cozah nih mah hihi atu ralkap cozah nih nan chuah kho lai lo ti bantuk pawl sanction tuahnak lam a khi zawn tete kha kan theih khawh si ahcun hma a kal ngai dingmi si ko hihi. I hma a kal lo ti ding cu si tuk lem lo. I amah tu cu a luan ciami thongkhat zakua sawmriat le kum riat in thonghnih le kum hra karlak kum 20 reng lo kum 30 dengmang chung rau in kan um i a donghnak ah 2010 ah thonghnih le kum hra ah ralkap kha remdaihnak kan tuah lai democracy kan tuah lai timi thongtla mi a tlaihmi hna a chuah ṭhan hna hriamtlai pawl he chawnhbiaknak a tuahmi zong kha sanction an tuahmi kha mah kha rian a ṭuan ruangah a si tiah ka ruah tampi. I amah tu cu kha bantuk kha cu a rau tuk. We cannot afford another 20 years. Cucaah cun a si khawh ahcun sanction te pawl hi cu a hnu bik a donghnak ah hmanmi a si. Hinak hin lam ṭha deuhmi kawl kawl khawhnak lam um ko lai ti khi tuan deuh kan chimmi kha mu. Atu ralkap pawl kha an kuan chuahter khawh i an kua a va thur khomi system kha kan kawl ahcun ṭha ṭua tiah ka ruah. Si si. Mah sanction he pehtlai in van pial ta ning law. Mah sanction tuah lawng kha si loin ta mah ramleng lei nih khin atu le Kawlram thil sining kong he pehtlai in zei bantuk tiang dah khi interfere an tuah khawh timi khi tah tlawmpal te na van kan chap piak khawh hnga maw? Mah hihi interfere tuah le tuah lo kong ah hin nizan ah khan UN ah by any means necessary ti tiang kha an chim cu mu. A zei bantuk lam si paoh ralkap uknak cu kan duh hrimhrim ti lo. Hihi a zei ti lam ummi paoh an hmang u ti ka si tikah khakha ramchung mipi nih cun a kan chanh kho paoh nih rak kan chanh hna selaw ralkap uknak an i luat ko sih ti kha kan duh. Asinain bianabia ah atu i kan hnabei a sei ngaimi UN hei ti bantuk pawl kha UN te pawl van cawlcang ding tiang i van chim ding ah hin a step tam tuk. A dot tam tuk. Ram tam tuk aa involve mi si. Cun UN hi democracy ram pawl lawng nih an dirhmi si lo. UN ah hin communist pawl zong an um. Cun uh, communist pawl simi uh, China le Russia kha veto power neimi an si rih fawn. Cun ram zeimawzet ah kanmah ram bantukin atu Kawlram bantukin uh, a phunphun in anashin pawl nih an ukmi ram pawl kha tam ngai in um ve ṭhiamṭhiam. Kha tikah khan ha pawl hnatlaknak le uh, thluachuah peknak kha kan ngah kho lai maw timi hi UN ah hin thil har ngai si. Cucaah cun Union of Burma kong hi atu lawng si lo, a hlan zong ah General Assembly ah kan kong ceih si tawn, Security Council ah kan kong ceih si tawn nain hnatlaknak kan chuahpi kho bal lo. Hi hnu zong ah UN hin kan chuahpi lai timi hi uh, ruahchannak a tam tuk lem lo. Asinatein a dang um khomi cu kum 50 kum 60 chung nangmah mi buai na si mi hnahnok na si. Atu China foreign minister nih atu ramchung i cangmi cu Pidun Yi si anmah ramchung i an buainak si a lengmi kan i thlak awk si lo timi kha a si lo a hmaan lo. A dik lomi si makha. Union of Burma i kan buaimi hi innpa vialte zong kan buai dih hna. Vawleipi zong kan buai chih. Cun anmah UN lila zong kan buai chih hna. Mah hna cun hi bantuk buainak a um ti lo dingmi vawleipi hna hnok lengmang mi misual pa kha chimhhrinnak caan kha a chimhring khotu minung kha uh, global village an ti i atu ahcun vawleicung pumpi kha khuate pakhat an tahchunh cu mu. Mah khuate pakhat chungah inn pakhat i a sual tuk lengmang mi amah a fale zohkhenhnak ah khuapi te nih kan buai lengmang mi innpa nih hnahnawh innpa hnahnawh lengmang mi innpa i thiam lo au khuang lengmang mi kha chimhhrin ding ah khan a ṭhawngmi ram an cawl hau. Banabia Australia hei ti bantuk cun America hei ti bantuk pawl an cawl khawhnak ca ding lam tu kha biatak tein kan kawl a hau tu ah hin. Cu cu bantuk lam nih cawl an duh si ahcun bianabia ah America nih Afghanistan kha Afghanistan nih cozah nih uh, Mujahideen nih Al Qaeda kha an zuat hna i anmah inn ah an umter hna i vawleicung hmunkip ah buaibainak an chuahpi tikah America nih ka tuk lai ti tikah UN nih blessing a pe fawn lo cu hlei kha zong ah kha tikah America nih zeidah a tuah ti si cun coalition of the willing tiah a ti. A si ahcun hihi UN nih nan hna tlak ṭung lo si ahcun hi pa hi kan ti awk si ko ti a ruatmi pawl vialte hmunkhat ah kan ṭangṭi lai, kan va thor lai. An cozah hi kan va thlen lai. Taliban cozah kha Taliban cozah kan thlen lai timi ah khan America nih a hmanmi cu coalition of the willing ti si. Cucu hi pa hi hi cozah hi kan va thlen awk si cang ko hna hnok tuk tiah kan ti si ahcun ti bantuk pawl ruatmi kha an kal hau. As cucaah cun kha bantuk pawl kha thil kha a ning le cang tete in a pehtonh thiammi, a chimrel thiammi, a cawlcang kho politics a lungpiangmi nih kha mi ṭhawng pawl kha kan va chim khawh hna hau. An va chim khawh hau. Thil ningcang tein zei ruangah ti ahcun hi hi internal problem si lo. Bianabia pakhat ka chim ṭhan lai, ka chim tawnmi. Nanmah Australia ah voikhat ah foreign minister he kan i tong. Kan i tong i kan i ton lio ah kan i ton le cangka chimmi cu vei he khan aa tong celngel. Uh, Rohingya pawl Bangladesh i tampi an zam lio he khan aa tong celngel. Rohingya pawl ting sarih Bangladesh ah an rak zam i anmah emergency zohkhenhnak ca ding ah million 300 hau thlan hnih caah mu minung ting sarih zohkhenhnak ca ding an eidin ding an i an ṭhutnak ca ding ah million 300 hau i thlan hnih caah mah cu UN nih fund an rei i emergency in Australia kha tam ngai thawh ding ah an kan kiah ti ka van cing cia ti lo an a number kha million 30 ti rua ka ti million 30 nan thawh lai in kan ti sin kan tuah lai chim duhmi cu Burma ram chungah kan buaimi kha innpa caah kan buai si ram kan ram innpa caah buai si kan ram innpa ca lawng si loin zeihmanh aa pehtlai lomi bawm a ve ramri zong aa tlai lomi Australia rili ral i Australia ram kha a van hnursuan a va suk ten cu a va suk den mi cu khoika an dah rat ti cun New York in America in kha phaisa nan thawh cio hau ne hi hi misual pa ruangah an buai hoi cang khi ti bantuk pawl si. Cucaah cun hihi internal problem si lo timi kha ṭha tein kan chim khawh hau hi global problem si timi. Si. Kan i lawm. Um, ka biahalnak a dang ka van kal hlan te ah khan atu i na van chimmi he van i pehpar deuh tein khan atu i uh, comment zong ah khan biahalnak an rak tuahmi pakhat cu i atu kan hnung i mah UN uh, Council meeting rak tuah lio zong ah khan cheukhat Asia ram hmanh kha uh, zei kan ti lai ralkap nih atu thil an tuahmi cungah dohnak a tuah lomi Asian ram pawl zong kha cheukhat an um i cun a bik in kan theih bikmi hna kha cu Russia le mah China kha an rak si. I Kawlram ralkap Kawl ralkap hi a backup a tuahmi bantuk khi an va si, tha a pemi bantuk kha an va cang i mah Russia le mah Tuluk nih hin zei ruangah dah Kawlram hi atu Kawl ralkap hi atu bantuk in an dirpinak a si. Cun atu bantuk an dirpinak kong he pehtlai in tah tlawmpal na theihmi na kan chim khawh hnga maw? Um, a fiang komi cu UN cu Cold War lio i an rak i peihnak peihbuan si cu mu communist osuh le vaya democracy osuh pawl USSR ti rak si Soviet, Soviet Union le Soviet Union nih a hruaimi communist phu pawl phu khat America nih a hruaimi phu pawl democracy phu pawl phu khat anmah pahnih an rak i peih tawn lengmang nak kha si. Cucaah hello ka aw chuak ma tu hi? Chuak ko, chuak ko. Eh, cucaah uh, democracy osuh pawl nih democracy phu pawl nih an chuahpi si ahcun uh, communist phu lei a simi Russia le Taluk nih khan cun doh ding kha zeitik poah ah ready an si ko lai. Cu pinah China nih amah kha communist ram a si democracy ram a si si ahcun atu i kan ram i duhtawk i natural resources pawl a lakmi khi ka lak kho lai lo ti kha fiang tuk in a theih. Anih caah cun amah benefit lawng a zohmi si caah amah hlawknak lawng zohmi si caah democracy ram kan sinak in ralkap nih uknak an lak ah khan aa miak deuh. Cucu a fiang ngaimi cu NLD cozah kum nga an ṭuan chungah Union of Burma nih Taluk he trade an tuahmi kha 26% za 26 an ṭhumh. Cucu China caah ṭihnung ngaingai si. America le Western pawl Union of Burma an rak luhmi le peace kong ah siseh, trade kong ah siseh, cun democratization process ah siseh, an rak i thlakmi kha a duh hrimhrim lo. Mah cucu fiangmi si ko. Si si. A ṭha kan i lawm. I atu ah NLD party nih hin zeiruang ah dah atu CDM le mah CDM cawlcanghnak ah aa telmi hna le cu a dangdang tlangcungmi party hna hei ti zeiruang dah mi funtomnak hi a tuah hnga lo i ruahnak van kan chim lo mah kong he pehtlai in khan. Mah ah hin atu i cawlcanghnak hi party pakhat cawlcanghnak si lo. Cun mibu bu khat i cawlcanghnak zong si fawn lo. Ram pumpi zei party zei party ti lo kan cawlcanghnak si. Cucaah cun NLD nih kanmah ta si ti na ruah cun an palh ngaingai lai. Cun bu pakhat khat nih kanmah ta si ti an i ruah sual si ahcun an palh ngaingai fawn lai. Atu cu ahohmanh nih sawm loin common call ah kan i fun. Common call ah kan i funmi cu khi Kawlram a ke Thawei in rilikam in pe thongruk tlang a sannak Hakha tiang kan aumi aa khat. Ralkap uknak kan duh lo. Cun Chinram khuate bik Tlangpi tlang lo tiang an au cu mu. Tlangpi tlang lo i an aumi le vawleicung i diplomatic headquarter a simi UN New York UN i ambassador pa kha i pehtlaihnak zong an nei lo, i chawnhnak zong an nei lo. Sinain an ruahmi aa khat. An duhmi aa khat, an chimmi aa khat. Rangoon i Generation X an ti maw, Y an ti maw, Z an ti maw? Mah kha pawl le vei ah Thlantlang ah ka nu um rih i kum 70 reng lo si, tar si, trin ca zong a rel kho lo, Kawl holh zong a thei lo. An duhmi kha aa khat. Ka nu zong nih Kawl, Kawl ralkap uknak a duh lo. Eh, amah a nungak ka Ne Win nih ana rak ting. Fa vun nei i kei a fa chan ah kei kha vei ah ralkap uknak ka duh lo i dothlennak ah ka kal a lungre thei. Atu ah atu le atu le nih inn chungah kheng an tum tikah ka nu nih khan ve ah ralkap uknak duh lonak ah ve ah leng a chuah khawh lo caah kheng ka tum ve ko. Cun Rengkun i lam an zawh tikah an kutdong pathum an thlir solidarity caah Hakha an kutdong an thlir i khi pe thong hra sannak kan palat ah an kutdong an thlir i khi rilikam ah an kutdong an thlir i UNO room zongah ambassador pa nih kutdong pathum a thlirmi kha mah kha party pakhat khat ruangah an kan funmi si lo. A kan funtu cu common goal, common enemy si. Kan duhmi aa khat, kan duh lomi aa khat. Mah cu nih cun a kan funtommi si ti kha kan theihthiam hau. Atu party pakhat ta si lo, mibu pakhat ta si lo, kan dihlak ta si. Cun mah kha kan theih zungzal hau hi hnu ram kan ser khawh zongah ram kan ser khawh lo zongah kan duhmi aa khat kan duh lomi aa khat mah nih khan a kan funtom peng lai. Okay, ka lo. Si. Kan ral a simi kha kan theih i kan ral kha kan doh cio ti kha atu kha a lang ngaimi kha si ti. Si, si. Si. Nizan kan hnu te ah khan RFA lei in an thanhmi pakhat ummi cu ralkap lei nih meeting an auhmi chungah khan Phari 53 an kai ti kha theih a si i mah kong he pehtlai in tah zeidah na hmuh ding a si cun hmailei ah tah zeidah kan lawh te hnga ti kha na ruah chung khawhmi vun kan chim law ka duh ko. Oh. Politics hi game si tiah a ruatmi an um. I game zong cu si taktak cu. Asinain a phung ning tein i kah i dawh tein i kah khawh si. Game a si hnu hnu ahcun. Cun game ah hin ningcang loin aa kahmi zong an um. Boxing i thongh tikah na tai cung tai cung lawng na thongh lai, a hmailei lawng na thongh lai ti kha game rule si game ah. Asinain a cheukhat a hnawmtam mi nih cun vei ah an pang rumro a si le thongmi hna zong an um ve. Karal a si ti a ruatmi kha mu. Le bia election a van dih cangka si, election a dih tikah atu tuan deuh kan chim bang khan election a si tikah tlamtlin lonak tete um kho pakhat pahnih. Cun lungfahnak tete um kho, lungtlin lonak tete um kho. Kha tikah pakhat nih a kan tei tuk tikah lungfah ruangin amah a duh lomi paoh cu ka ṭanh lai hi ti bantuk pawl kha ruahnak um kho. Cucaah cun political party kong pawl kha mah political party pawl kha mipi nih support zeitluk a ngahmi dah an si. Cun mipi cungah zeitluk in dah uh, uh, Lai holh in van chim ka van i laklawh deuh i aw te yau hmuh a neimi an si. Zeitluk in dah democracy caah zeitluk in dah nuhrin covo caah mipi caah a rak dir balmi an si timi kha zoh an hau lai. A party cu party 53 ti si cu mu. Party 53 ti si mah party 53 kha an background kha pakhat cio zoh tikah thil a fiangmi cu zei ruaram lo party deuh pawl hmunhma ka ngah paoh ahcun zei bantuk he paoh ka ṭhu lai zei bantuk he paoh ka ei lai ka ding lai timi phun deuh khan si. Cucaah cun a party number nih khan bia chim lo. Mipi thinlung mipi mipi nih an duhmi tu ah khan bia kha chim deuh tiah ka ruah. Siseh kan i lawm. Uh, atu ah uh, kan hnu zarh uh, hrawng ah khan mah NCA kong he pehtlai in khan ti mah tlangcungmi hriamtlai phu pahra kom in khan NCA uh, kong ah statement an chuahmi kha um i uh, Kawl ralkap he uh, pehtlaihnak uh, biaruahnak kan ngei ti lo timi kong he pehtlai in khan uh, cathanh zong kha an rak chuah. Tikah mah NCA mah ram pumpi kahdaihnak hi a rawk cang ti ko ma si. Hihi zeitindah hmailei ah tah zeitindah tawlrel ning a si hnga? Aw mah hihi thil biapi ngai si. A cheu a rawk a cheu a rawk lo ti ding si. A rawk lo a rawk lomi kan van chim hmasa lai. A rawk lomi cu hnatlaknak an neih ciami Pi Thawng Suh Tabo Tu Sa Choh Union Accord 56 point 56 min an thut ciami kha rawk lo. Zei ruangah ti ahcun uh, cozah pakhat ṭha te legitimate simi cozah pakhat nih UN nih recommend a rak tuahmi tripartite dialogue mu cozah le hriamtlai phu le uh, tlangcung mi party pawl uh, tlangcung hruaitu pawl an i chawnh hau timi kha makhan in khan kan kalmi si makha kan i chawn i hnatlaknak 56 uh, Union of Burma i ambassador an si lo ah embassy pawl mu palai ramkip palai 27 sirwa khati 27 nih avei ah theihpinak witness tatten mu min an thutmi uh, hnatlaknak si ca kha kha kan hnatlak ciami kha anung zei bantuk cozah an kai zong ah kha cu hlonh awk tha lo. Asinain a process a thi. A process a thi timi cu mah chawnhbiaknak kha cozah le cozah a fawmmi le hluatdaw le nainganyi party le ralkap le tlangcung hriamtlai phu tin i chawnh si. Atu cozah an hloh hna ralkap nih. Cun hluatdaw an hloh. Cun nainganyi party pawl dirhmun khan hloh. A biapi bikmi phu thum kha an hloh hna. Le ralkap nih anmah ralkap hriamnam a tlaimi ralkap le tlangcung hriamtlai phu chawnhnak kan pehzulh lai an ti. Tlangcung hriamtlai phu nih an duh lo. Kanmah pahnih lawng nih zei zeihmanh kan chuahpi lai lo. Cun nanmah he nanmah he chawnhbiak kha zeihmanh si lai lo ti kha fiang tuk in kan theih. Cucaah cun mah khakha nanmah he zeihmanh politic kan i chawn lai lo timi kha an timi si. I zeitluk in dah mah kha an timi kha mual fah ti ahcun nizan ah UN General Secretary Special Envoy nu nih UN ah bia a chim tikah presentation a tuah tikah tlangcung hriamtlai phu pahra nih atu ralkap uknak a lami lak aa timmi phu pawl Min Aung Hlaing le a phu pawl he hin zeihmanh chawnhbiaknak kan tuah lai lo ti kha a chim. Mah cucu rampi tal a simi ram hnih ram thum nih coke an tuah chap ṭhan. Kha tikah hihi i chawnhbiaknak cu a cheu a nung, a cheu a thi. Hmailei kal ding paohpaoh a thi. NCA um ti lai lo. A hlan bantuk khan a um si ahcun a thar in thok ṭhan i chawnhbiaknak cu tuah ṭhan si te ko lai. Ka lawm. Si. Atu hi vei ah Chin ramkulh chung kongkau ah khan van kal usih law kanmah kan chimmi chung in ahhin cun atu lio hi sin A sin F hi hlam taktak a si. Khoika dah an um, zeitindah an cawlcangh timi khi zapi nih theih khi an duh cio dih. Tlangpi tlanglo hrawng ah khan cun duhlonak zong an telpi hna, an um ti kha theih a si, hmuh khawh hmuh zong kha a si. I Karen miphun dang hna kan zoh hna tikah biatak tein mipi hna sin lakah luh in an i teltumnak cun thazaang an chuahnak tampi khi kan hmuh khawh. I atu lio i CNF CNA atu lio thil cangmi kong he pehtlai in an dirhmun zeidah lawh, zeitindah a si, ticun zeidah mipi hna caah zei bantuk dah an tuah awk thil a si timi kha dah zeidah na ruah khawhmi na van kan hrawm khawh hnga maw? CNF CNA nih an dirhmun fiang tein thanhca an chuah ko. Thanhca an chuahmi cu atu ralkap nih an tuahmi hi kan mawhchiat hna, kan pom lo, an thil tuahmi. Mipi harnak pe hlah seh. Cun mipi nih an tuahmi CDM movement hi full in kan ṭanpi, kan si khawh ning paoh kan dirpi lai, mipi lei ah kan dir zungzal lai ti kha an thanhmi si. I cucu pin cu atu lio ah anmah nih an tuah awk hi tam tuk um lem rua lo dah tiah ka ruah. Asinain minung ralkap nih harnak a pek sual tik hna ah buaibainak hna um sual kon ko, eidin hna har sual hna ko ti bantuk pawl caah khan mipi caah timhlamhnak tampi nei. India lei in cross border assistance zeitindah kan chuahpi khawh lai hi ti bantuk pawl le mipi supportnak kan tuah khawh lai ti kha an chim. Cun hmunkip i a ummi CNF, CNA member pawl kha atu movement ah hin nan si khawh ning cio paoh in ṭanpi hna u, dirpi hna u timi kha an dirhmun cu thawng thanhnak ca zong khan chuah cang i mu. Mah kha si kha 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 vial kha si ko. Atu lio ah meithal va phut i khuachung va luh ve kha a caan si lo, a phung zong si lo. Si a fiang a fiang ngai ko. I atu ah kan unau Mindat aa peng kha statement an chuahmi kan hmuh i amah umnak Tikhat tik oh chim ko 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 nak nak man thiala ni ni ak man ka chara thlang ram thu okay. Atu lio thil cangmi kong ah pehtlai in pakhat khat namnehnak pakhat khat fah nak peknak ti bantuk a dangdang buaibainak a um sual a si ahkhan cun kanmah kan i ngeihmi kanmah kan Chin phunglam ning in Chin Act ning in kanmah kan rianṭuan ding in kan i tawlrel lai kan uk lai timi kha an rak chuahmi ti kha kan hmuh i ti. Mah kha a ṭha tein na ruat maw cun hihi a tuah khawh tak a si ko maw timi kha theih ka duh ko. Ṭha tuk hen ta. Ṭha tuk hen ta. Pakhatnak ah atu ralkap Min Aung Hlaing le a bu pawl nih hin min an i butmi cu Naingaindaw Siman Aukchoyi Khawngsi an i ti. State Administration Council an i ti. Uknak lak an i tim. I uknak an la kho lo. Uknak an la kho lo tu hi. Zei ruang ah tin ana ting a suya ti ding an si lo. Ana ting yan tian si ne to a phuai. Lawng an si rih. Kha tikah khatlei kam ah le a hlan i a um ciami uknak system vialte kha an hrawh dih a uak lo. Cucaah minung sining ah phung loin khuasak khawh si lo. I cozah pakhat a function lo tikah cozah mechanism a hlan ta zong a nung lo, a thar zong nih le a thar zong an tuah khawh lo tikah cun kanmah kokek kan i neihmi phung te kha um ko Chin Chin Hill Regulation Act timi Mirang chan kan rak neihmi um. Cu hnu i Chin Act timi Chin Wih Deda Raing Chinpi kan i uknak i kanmah customary law kan nunphung he aa khat in kan i uknak kan i zohkhenhnak um i mah kha an nun awk si. I peng kip nih Hakha peng nih Thantlang peng nih Falam peng nih Tidim peng Tonzang peng Kanpalet peng Paletwa peng kan zapi tein kan hman awk si mah kha kan nunter awk si. Zei ruangah makha makha phung kha ti ahcun kanmah kan kokek sinak Chinram Chin Nation Chinpi Pinlung hnatlaknak min kan rak thut hlan tein ram pakhat a rak neimi kan ram i kan phung le kan lam a nun a nunmi kha si. Atu ah ralkap nih uknak phung an hrawh i kan i pehtlaihnak vialte kan hnatlaknak vialte kha zeirel lo an um tikah kanmah kan sining te khan kan dir ṭhan awk a si. Kanmah Chin State lawng si lo Shan zong nih Kachin zong nih an hman awk si. Kachin Regulation Act an nei ve, Shan, Shan Regulation Act an nei ve anmah an ram tein. Pinlung hnatlaknak min kan thuthlan kan rak i uk ning te um ve. Mah te khan kanmah le uh, Union of Burma i member state simi paoh nih khan kanmah he aa tlak in kan phunghram cio kan kan nun awk i kan um ṭi lai kan ti sin kan i chawnh ṭhan awk si thar in tungya ka ne pian sa me zero in kan thok ṭhan lai. Constitution zong thar in kan suai lai. 2008 constitution cu hman tlak lomi hlonh colh dingmi tun atu CRPH zong nih hin an tuah colh dingmi cu a biapi bikmi cu 2008 constitution hi hlonh colh hna seh. Le Min Aung Hlaing le hruaitu phu pawl an kuai kan chuah khawh tik hna ah phunghram thar kan ser lai. Zeitindah khua kan sak ti lai, ram kan ser ti lai ti zong a thar in kan i ceih ṭhan lai. Kha tikah zei bantuk dah kan si timi a kan langhter khotu ding cu kanmah tein ram a rak neimi kan si, miphun pakhat kan si, phung le hram zong ṭha te a neimi kan si, kan phung hi zoh hi phung le hram a neimi kan si hi timi kha mah kha tampi i chawnhbiaknak ah bawmchantu hihi identity tiko nation nation pakhat nation state pakhat kan sinak a langhtertu a si lai. Maca cun atu ah Chinram pumpi ah kan hman awk si. Chinram lawng si loin Kachin pawl zong kha kan forh cio hna awk si. Kan umnak cio khan rak hmang ve u, nan phunghram kha rak hmang ve u. Shan pawl zong kan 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 forh hna awk si. Tayin ta dang dang cun kan forh hna awk si ti ka ruah. Ka Si ruahnak ṭha tak si. Si mah ti le mah le phunglam te i hruai tu na chim bantukin uk pennak lak a timmi a zum deuhmi ralkap timi kha bu na timi te kha si a hmaan ngai a dik ngai tiah ka ruah ve. I atu biahalnak dang ah van kal ko selaw 88 lio le atu buainak ti atu lio thil cangmi hi a dannak tete kha zeidah na hmuh khawhmi an si? Cun zapi nih zeidah kan ralrin awk a herh ti na ruah? Cun a bik in kanmah atu atu le kan cawlcanghnak kong ah kanmah Chinmi hna zong nih zeidah kan ralrin deuh awk a ṭha tiah na ruahmi hna an si? Oh, vea 88 kha 20th century ti century chim ahcun 20th century cangmi si tu 21st century si. 88 kha vea atu kanmah thi pawl hi generation X ti si. Ka fanu nih Gen X na si a ka ti le ka expire cang tinak maw si ti le si lo. Tinak nak singa thei ve hlah. Cun nan nih teh zei generation nan si le Gen Gen Z kan si ti si le. A si ahcun Gen Z khawh hin Z cu a dong cang le Z khawh ahcun generation um ti lai lo tinak ma si ka ti le a si fawn lo ti. Le kan karlak ah way cu um ve hoi fawn rua le way kha mi zei pawl kan sing khan nanmah pawl le man sing. Le X le Y le Z karlak ah atu dothlennak um tikah aa dang ngaingai. Aa dang ngaingai. Asinain kan common enemy cu aa khat ṭhiamṭhiam. System kan dohmi cu. Mah kha generation pathum ah system pakhat kha kan doh pengmi kha a poi ngai. X kha rak smart u selaw, generation X rak smart u selaw, Y pawl kha a temtu nan si hnga lo, nan zam hnga lo i X Z pawl kha tu an au ti hnga lo. I aa dannak cu hitihin ka ruah. 88 ah i chawnhbiaknak communication line kha telephone line hmanh ṭha tein rak um lo. Pakhat. Cun alternative body a dang pakhat a dirh ṭhotu cozah kan si tiah a timi ralkap le Myanmar Socialist Lansin Party kha a dirh ṭhotu a ralkahtu dang bu pakhat hmanh um lo. A fekmi bu pakhat hmanh um lo. Kha tikah heh tiah lam ah kan chuak university campus in Rangoon ah lam pilan ah kan phan pilan in khuachung kan phan khan a donghnak ah Hakha Thlantlang tiang kha aukhuannak kha rak phan. I mah ah khan zeihmanh khi coordinating body um lo. Cu tikah cuka kan chuak lai kha zei kan tuah lai ti khi um lo. Kan i pehtlaihnak cu BBC radio, VOA radio, RFA hmanh rak um rih lo cu mah lio ahcun BBC le VOA kha rak si. E, vei ah mah cu BBC tarin thong hmanh cu Rangoon hmanh rak phan kho lo Bangkok a um bu in vei ah Rangoon ah tarin a lak. Mah tarin a lakmi kha Bangkok in London ah hei kuat. London nih ngiah sit na i tarin ah Myanmar paing a si sinah tuchun a cangmi kha a chim. Mah cu kan rak ngeih ve. Cun thaizing zeidah tuah an i timh timi kha radio nih cun chim. Mah cu ning cun kan kal. Kan communication line kha a rak har tuk. Cun a pahnihnak ah alternative in atu bantukin i tlaihmi phunghram constitution zong a rak um lo mah ah khan constitution an hrawh. Cun atu bantuk elected parliamentarian pawl kan rak ngei hna lo. I mah ahcun zeitluk in dah kan chain rak ṭhat lo ti ahcun thlakhat fai ah president pathum kan phongh khawh 88 ah. Ne Win a pio Kawl tuanbia a paṭhawng bik an timi mu. Ye Bo Tung Che Win lut le Yi Phah Khin zong i aa telmi mu. Tawhlan Yi Kong Si Khong Song Myanmar Socialist Party Okatha Chi khakha a pio. Amah a chawngtu dingah Kawlram ah mifim bik an timi law in PhD a awngmi Dr. Mong Mong an kaiter i a thla hmanh president tuan manh lo a pio. A si ahcun paṭhawng bik le a pio, pafim bik le a pio le a puar bikmi ralkap ah a puar bikmi Singluin se kan van thlah lo ti le Singluin zong cu a sau lo. Natein mah kan thleng kho lo cozah kha alternative kan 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 chia kho lo. Mah lio ah Wunci Cho U Nu le Aung San Suu Kyi le tu Tin U le Aung Ci kha hruaitu bik upa bik thil thei bik ah an rak ṭuan. U Nu nih 1962 ah keimah kha Wunci Cho ka rak si i Ne Win nih ana a ka tingmi si. Keimah hi legitimate cozah ka si. Chiaphet a sui ah ka dirh lai ti. A hawile nih an rak pompi lo. A cheukhat nih chimnak mah ah khan U Nu nih chiaphet a sui ah ka dirh a ti ah khan interim government ka dirh a ti ah khan rak pompi hna thil tuanbia hi aa thleng men lai ti kha a ruatmi an um. Nain a rak si lo caah kan thei lo i mu. I atu ahcun Generation Z pawl communication line ṭha tuk. Cun Generation X pawl nakin a let tam tuk an fim, an smart deuh. Mirang ca zong an ṭial thiam. Cun khoika zawn ah hin dah zeitindah kan tuah lai timi an handle thiam. Cun ralkap le palik pawl he an i ton tikah an nih confront an i tuah ning aa dawh tuk. Cun khatlei kam ah legitimate people legitimate representative an um. MP kan thimmi hna 500 an um. Mah body hi people representative legitimate an si. Cun kha hlan ah a function mi cozah kan nei. January thla tiang mu last month tiang ah a function mi cozah kan nei, president kan nei, head of state kan nei hna. Cucaah kan dirhmun kha aa khat aa dang tuk 88 lio le tu lio. Cucaah cun tutan ah hin vawlei cung cozah pawl condemn ning le support ning zong aa dang aa khat lo. Rianrang tein UN General Assembly in ṭhu kho, rianrang tein UN Security Council in ṭhu kho, rianrang tein anmah General Secretary envoy nih thil sining kha kanmah zong nih zeitik paoh kan pehtlaih khawh. Amah zong nih Secretary General sinah siseh, General Assembly ah siseh, Security Council ah siseh information kha rang tein a pek khawh. Cu lawng si lo human right lei in special reporter um rih. Special reporter zong nih thil sining kha zingzan in a pek khawh hna. Cucaah kan sining kha aa dang tuk van le vawlei in aa dang 88 lio le atu 2021 kha. Cucaah atu tan hi an fim deuh, an smart deuh, thil an ti kho deuh, vawleipi nih an kan dirpi deuh, an kan ṭanpi deuh ca tutan kan tei hrim ko lai ti kha na beiseinak ka nei. Si si. Na van chim bang nang kha cu X generation X na si kei hi Y. Ti atu i kan nau le hna khi Z kha an si ti. Um, a rak dang hringhran ko technology a bik in communication mi cun a fimthiamnak lei zong siseh a rak dang hringhran tampi hmuh khawh si na chim bang ruahchannak tampi um ngai. I biadang deuh ka van hal lai i tu hi tlawmpal hi tlawmpal te a sensitive deuh mi zong si khawh men. I atu lio ah thawngpang kan theihmi ralkap lei ah sawmnak tampi kan pa le hruaitu le an sawm hna i tampi kha cohlang lonak kha an tuah. I Dr. Ngun Cung Lian le Pu Ngun San Aung kanmah Chinmi chung mah pahnih kha atu ah ralkap lei ah rian hma ot ding in aa timmi an si. Mah kong he pehtlai in kan pa le kan Chin miphun kan pa le hna nih anmah sinah tlawmpal pehtlaihnak mah hi cu a si deuh lo ti bantuk ruahnak peknak ti bantuk hna khi an tuah hna hnga maw na thei maw? Nan tuah nan tuah hna maw? Cun anmah sin hna khin tah tlawmpal lung siaherh cun lungduh bia biacah na duhmi hna khi um maw? Mah kha theih ka duh ko. Okay. Uh, okay, Pu Ngun San Aung hi amah pumpak zong Hakha zong ah kan i tong pah tawn. Uh, vuanci a rak ṭuan lio zong ah cun vuanci a ṭuan ti lio hnu zong ah ani cu Hakha i khuanu khuapa zong si kan bochan mi si tikah kan dawt ngaimi si cu mu. Kan dawt ngaimi si caah offer nak an tuah ti kan theih tikah keimah pumpak zong nih Hakha lei he zong kan i pehtlai lengmang tikah va leng u law va thlauh u ti kha bia ka cah hna. Pom a pom lo ah ṭha ma hi cu ti kha bia ka cah ko hna. Le a len zong cu an va len. Keimah ka cah lo zong ah khan Hakha i upa deuh zong nih khan an va chimh ko rua. I asinain zei a pom kan ti lai cu. I Andrew kong tu cu chim awk um lo ah zeihmanh. Ke kanmah he zong rianṭuanṭi kan rak si. I Andrew i anmah lei a ṭannak cu 2012 khan si. Uh, a sining te chim ko ahcun te sapho si cu mu. Amah ruangah 2012 i CNF le Kawl cozah i chawnhnak zong kha a rak rawk dengmang. Zei ruangah ti ahcun 2012 uh, January le May thla tiang ah khan CNF i chawnhbiaknak lei i hruaitu kha Dr. Sui Khar si. A changtu kha Andrew si. I May thla ah khan kei zong ka kal ve i ka zoh tik hna a cawlcangh kha a hmaan lo ti kha ka thei ko Andrew kha. A cawlcangh hmaan lo hi ralrin hau ti kha ka ruah. I tlawmpal ah a si taktak ko. Kawl lei cun tang. I a tan tikah 2012 ṭhiamṭhiam December ah CNF le Kawl cozah Pi Thawng Su sin a voi hnihnak Rangoon i Myanmar Peace Center a voi khatnak bik Myanmar Peace Center i hriamtlai phu le cozah an i chawnh khan. Kan i chawn lai kan ti tikah cozah lei nih anmah lei ah khan an dur kha ṭhutpi an timh. Ṭhutter an timh. Kha CNF caah khan a fak ngai. CNF ca lawng si loin tlangcung hriamtlai phu dihlak caah a fak. Zei ruang dah a fah ti si ahcun CNF nih duh tiah khawngsawng tiang i a rak thlahmi minung kha anmah lei ah ṭang riangmang in a ṭhu lai kan i chawn lai timi kha CNF caah khan si kho lo. Cun CNF ca lawng si lo hriamtlai phu dihlak Kawl Kawl cozah he aa chawnmi caah thil dawh cah lo si. Mah caah CNF nih an timi cu Andrew nan ṭhutter si ahcun kan i chawn lai lo ti kha an rak ti. Cucaah nikhat chung an rak postpone chawnh ding kha. Andrew nan ṭhutter ding sin kan i chawn lai lo. ṭha tein i ruat u tiah khan Kawl cozah lei i hruaitu Wun Chi Aung Min le Buchoh pawl khan chimh hna le nikhat an i ruat ve le si ahcun kan ṭhutter lai lo an ti. Cu hnu ahcun vei le CNF le Kawl cozah chawnhnak kha kan rak pe. I zei ruang dah mah tuanbia mah event cu ka van chim ṭhan ti si ahcun Andrew cu mah lio te khan CNF nih titsa pho ti an ruah cangmi si. Ati titsa mah hi titsa pho pa he a ṭhut ve ding nak sa cun kan i chawn lai lo Kawl he nan duh le kan i kap ṭhan lai ti si cu. Kan i chawn lai lo kan kir lai chawnh lo kir u sila mah lio ah khan kan i kap ṭhan ko lai. Mah tiang cun CNF kha an rak serious. Mah lio ah cun Pu Zing Cung CNF ukṭha nih a kan hruai. Atu CNF i patron taba party Pu Thomas Thang No aa tel. Cu lio i Supreme Council member a simi Salai Kip Khua Lian te hna a dangdang pengkip minung upa vialte kan si khawh chung CNF kan thazaang kan chuah ve kan kal ve mi kha si. Mah tluk cun thil rak si caah a tawinak kan chim ahcun atu ah aa tel ṭhan timi kha Andrew aa tel timi kha cu khuaruahhar ding si lo. Zei he dah kan tahchunh lai ti cun sihal cu sathu ei tawnmi si. Sihal nih sathu ei timi kha khuaruahhar ding si lo. Okay. Mah vialte si seh. Si. A fiang ngai, a fiang ngai ko. Kan i lawm. A fiang tuk deuh i poi te. Ka van chap ti lai lo i ti. Mah kong kha cu mah tiang khan van share ko selaw. A hnu bik te ah pakhat te van hal chap kan duhmi cu naite mah UN meeting i Myanmar ambassador Ku U Chaw Mu Thun a kainak kong le biachimnak kong he zong kha tlawmpal kan rak hmuh khawh kan rak theih khawh i si thawngpang ṭha bantuk tiang in khan zapi nih kan thangṭhat cio i kan i lawm ngai cio. I cun Dr. Sa Sa zong siseh atu ah ambassador UN ambassador khan van thim a si tikah khan hmailei a rianṭuannak ding kong he pehtlai in siseh, macun hi hla nih an rianṭuannak kong he pehtlai in siseh, zeitindah cawlcangh ning a si ti bantuk theih tiah na ruahmi na kan chim khawh hnga maw? Zahan i Ambassador Chaw Mu Thu nih a chimmi cu a mak ngai ko, khuaruahhar ngai si ko. Vawleicung pumpi kan i lawm dih. Tuan deuh kan chim bang khan ram mipi he i ceihmainak le vei ah i hngih cianak um lo tein amah lungtho tein Mirang ca zong in siseh, cun Kawl ca zong in a chim. Cun atu cawlcanghnak i symbol simi a kut a thlirmi te hna zoh tikah lunglei khi an hau. Khuaruahhar khi si. I keimah pumpak hi UN cu lobby a rak tuah lengmang ve mi ka si tikah kaa lawmh a zual rua ka ti. Kaa lawmh ning hi chim awk ṭha lo si. Hi mi tampi zong an si cio, an chim ṭhan cio tikah anmah Kawl an va si pek, Lai an va si pek, miphun dang an va si pek ah kan i lawmh tuk ah kan mitthli tla an rak ti cio. Ti phu si zeicahtiah cun UN kong hi tuan deuh ka chim bantukin a buaithlak taktak mi si. Club of Government an si tikah government club an si tikah cun ram aiawhtu an si caah communist ideology a dirpimi ram an um, socialist ideology dirpimi ram an um, democracy ideology dirpimi an um, cun social democrat ideology dirpimi an um tikah idea phunkip aa cawhnak club a si tikah cozah va UN va lobby khi a buaithlak tuk. I kan va chim tikah kan bia kha dotu a dotu kan si caah kan va lut kan va lut in kan va chim khawh lo caah anmah UN i committee phunphun an um. Banabia Security Council ah rotating member pawl an um. Cun General Assembly an tuah tikah committee phunphun an i phur i ve economic lei committee, political lei committee, development lei committee ti bantuk pawl committee kha phunphun an um tikah mah kanmah he aa zawnmi committee kha lobby va tuah an si. Draft statement nan chuah dingmi ah mah hi bia hi rak kan telh piak u, mah hi rak kan chim piak u ti bantuk pawl kan va chim tikah biafang fang kha telh ding hmanh khi thil fawi si lo. Bianabia Kawl ralkap cozah hi condemn rak kan tuah piak u tiah kan ti tikah condemn timi word hman loin concern timi kan hmang kho maw hei ti hrawnghrang pawl. Mah kha web pakhat kong ah khan ram kua ram hra ram hlei nga an i ceih tikah khi a buai thlak taktak khi si. Thazaang zong dih tangka zong dih. Mah cucu kha bantuk pawl i thil har tukmi amah ram kanmah Union of Burma representative pumpak hrimhrim nih khati bia chim tikah lawmh lo awk hi ṭha lo. A sunglawi tuk, a ngan tuk. Cun khatlei kam ah Dr. Sasa kha CRPH nih uh, UN kuzale kan thim an timi kha a ṭha tuk. Kan rak i lawm cio. I keimah zong kha khika lei upa cheukhat nih Dr. Sasa he na rak ṭanpi a ṭha timi rak ka timi khan um. Anmah NLD i cozah lei sang bik kan ti lai cu ti. A ka timi hna cu zeitin kan ṭanpi khawh lai timi ka thei lo. A rak ka a rak ka pehtlaih ahcun ka theihmi nih khat cu vai ah ṭanpi kaa zuam ko lai ti kha hei lehmi hna va si. Asinain vai ah UN va luh khawh timi hi cozah a si lomi nih luh khawhnak lam a bi tuk. UN i a ti hmat piumi banabia Economic and Social Council i accredited special consultative status a ngahmi hi ti bantuk pawl bu pakhat khat nih khan accreditation timi pek hau. Kha pek hnu lawng ah khan va chim khawh va rel khawh a si. Cu va chim va rel tikah cu a petu hna bu a petu hna min lawng khan va chim kha si ṭhan hoi. Cucaah cun CRPH kha cozah an si lo caah cozah a si lomi nih UN i va luhnak ding le bia va chimnak ding hi a lam a tlawm ngai. Mah kha CRPH nih hin an lungpiang rua lo tiah ka ruah. Cun amah sasa zong a lungpiang rua lo tiah ka ruah. CRPH cu People Representative an thiahmi si caah anmah an kan thiahmi cu dotlak si UN in ka pom colh lai tiah a ruah men lai. I kanmah nih kan pom bantuk le kanmah nih kan uar bantuk in UN ah ati va luh colh le bia va chim colh khawh kha a har ngai. Ben bia ṭha ngai pakhat ummi cu Dr. Sing Win NCGUB timi an rak dirh. Shinpiang Asuya National Coalition Government of the Union of Burma an ti. Mah kha Norway te pawl, Sweden te pawl nih cun an pom. I anmah Dr. Sing Win he zong khan UN General Assembly ah voi hnih kan kal ṭi bal. Lobby ding ah. Mah tikah UN General Assembly chung kan ṭhu kho lo, kan lut kho lo. Government tiah kan i ti ko natein cozah pahnih pathum nih a ti hmat a piuhmi cozah a si ko natein. Cucaah zeithlan tuah ti si ahcun New York ah UN pawng ah zung an hlan i UN Burma Service tiah an ti. Mah ahcun Dr. Tang, Dr. Tawng Thun timi pa full time in a ṭhu i UN nih an tuahmi event kip ah khan Kawlram he aa pehtlaimi kong ah khan he te diplomat pawl kha a pehtlaih hna, a chawnhbiak hna. Kanmah Union of Burma kong he aa pehtlai in a chim duhmi bia kha chimter ding kha aa zuam. Kha bantuk hna si ah khan cun thil a process khi a sau ngaimi re a theih rup le i zuam rup in hma a kal theng lomi khi si fawn. Cucaah cun mah khakha tlawmpal a process umtuning kha kan vun lungpian kha biapi rua ka ti. Ziah ti cun atu lio ah mipi kan hnabei sei tuk lio si tikah aho paoh nih kan uar dih ko ai Dr. Sasa cu. Cun kan nih ca labang ah cun Laimi si fawn kan hawi si fawn tikah kan kan i lawm ngai ko. Asinain thil sining taktak kha kan theih loin uh, Mirang holh in false hope kan ti lai cu. Mah kha kan neih lo ding ka biapi. Ziah ti cun atu lio cu ram pumpi pakhat i a future kong, ram pumpi pakhat i a hmailei kong a kan cema kha kan ceihmi si tikah thil kha a sining tein fiang tein kan theih khawh le kan dil kha biapi rua te ka ruah. Cucaah cun CRPH nih atu i zahan i Chaw Thun kha a ṭhu liomi ambassador pa kha Union of Burma kan ambassador si timi kha ca chuah hna seh. Vei ah Wanna Mong Lun nih ka phuah timi order chuah cu mu tu zing ah mah kha nan rak hmuh ko lai. Mah kha kha CRPA nih Wanna Mong Lun hi uh, cozah a si lo, mipi aiawh a si lo, ana ting yan cian si ne to a phuai i a telmi lawng si. Cozah si lo caah amah nih zeihmanh phuahnak nawl zong nei lo. Atu i UN i a ṭhumi pa Chaw Mu Thun kha mipi kan aiawh si, CRPH kan aiawh zong si caah amah kha rak kan pompiak rih ko u timi kha si lo. Mechanism chung um ciami kha mah kha hman thiam hau. Cun Dr. Sasa zong nih cun a bawmh khawh cun bawm ve ko seh. Khati amah te lam van i sial ṭhan ding van tuaktan tikah khin thil buaithlak deuh ngai si tiah ka ruah. Mah cucu mipi sin zong sia CRPH zong an sia nan i pehtlaih khawhmi hna an um si ahcun kha kha message zong kha nan chimh hna ṭha ngai tiah ka ruah. Si. Theih ṭha taktak si, cun ruahnak ṭha taktak zong si. I aho paoh mah kong he pehtlai in khan a fiang lomi hna zong atu ahcun tampi kan fiang lai ti ruahchannak kan ngei. Si nih hin kan biaruahnak cu suimilam pakhat le cheu tiang kan phan cang caah khan kan dinhter rih lai i mah vial kha kan biaruahnak kha si rih ko sehlaw. I nihin ah atu bantuk in Kawlram thil cangmi kong he pehtlai in biaruahnak kan ngeih ah a rak kan zohtu, rak kan lengtu, a hawidawt nulepa unau vialte hna nan cung kan i lawm. Cun a bik in hika hmun ah biaruahnak a rak kan telpitu hika CHRO in Executive Director Salai Bawi Lian Mang cung hrim ah tampi lawmhnak kan ngei ti kha van chim ka duh. I nihin ah comment in biahalnak tampi zong nan rak tuah kan hmuh ko na tiin khan kan rak kan det kho hna lo. I voidang tu ah biaruahnak kan ngeih tikah hal ṭhan khawh kan rak i zuam ti hna lai. Cun Kawl holh a fiangmi hna, Chin holh, Hakha holh a fiang lomi hna caah a ra laimi zarh chung zongah khan Kawl holh in kan rak tuah ṭhan te lai ti zong kha theihter kan duh hna.